Et d'amis ne devient pas ennemi. Gloire à Jésus. Nous poursuivons toujours dans le livre d'Ecclésiastique. Nous prenons le chapitre 6 et nous lisons dans le nom du Seigneur Jésus. La parole qui éclaire nos sentiers, elle est la vie, à méditer tous les jours et à partager pour la gloire du Seigneur. Car une mauvaise réputation produit confusion et infamine. Ainsi en est-il du pécheur à la parole double. Ne t'exalte pas dans ta passion, de peur que ta force ne soit déchirée comme un taureau, que tu ne dévores ton veuvage et que tu ne perdes tes fruits. Et que tu ne te retrouves comme un bois sec, une passion perverse et la perte d'un homme. Elle fait de lui la risée de ses ennemis. Une bouche agréable multiplie les amis. Une langue affable attire mainte réponse aimable. Que soient nombreuses tes relations, mais pour les conseiller, prends-en un d'entre mille. Si tu veux te faire des amis, commence par les éprouver et ne te hâte pas de te confier à lui. Qu'a-t-elle lit amitié lorsque ça lui chante, qui ne restera pas fidèle au jour de ton épreuve, tel un ami qui se change en ennemi et qui va dévoiler votre querelle pour ta confusion. Tel est un ami est saisi et s'assit à ta table, qui ne restera pas fidèle au jour de l'épreuve. Dans ta prospérité, il sera un autre toi-même. Parlons librement à tes serviteurs. Parle librement à tes serviteurs, mais dans ton abaissement, il se tournera contre toi et évitera ton regard. Éloigne-toi de tes ennemis et garde-toi de tes amis. Un ami fidèle est un puissant soutien. Qui la trouve a trouvé un trésor. Un ami fidèle n'a pas de prix. On ne saurait en estimer la valeur. Un ami fidèle est un baume de vie. Et trouveront ceux qui craignent le Seigneur. Qui craint le Seigneur règle bien ses amitiés, car tel en est tel est l'ami. Tel est l'ami qu'on a. Mon fils, dès ta jeunesse choisis l'instruction, et jusqu'à tes cheveux blancs, tu trouveras la sagesse. Comme les laboureurs et les semeurs, cultive-la. Et comme les laboureurs et les semeurs cultive-la. Et compte sur ses fruits excellentes. Car quelque temps, tu peineras à la cultiver, mais bientôt tu mangeras de ses produits. Elle est fort, rude ou ignorant. Elle est fort, rude aux ignorants. Et l'homme court de sens
ne s'y attache pas. Elle pèsera lourd sur lui comme une pierre de touche, et il ne tardera pas à la rejeter, car la sagesse mérite bien son nom. Ce n'est pas au grand nombre qu'elle se montre. Écoute, mon fils, acquiert ma pensée, ne rejette pas mon conseil. Engage tes pieds dans ses entraves et ton cou dans son collier. Presse ton épaule à son fardeau. Ne sois pas impatient de ses liens. De toute ton âme, approche-toi d'elle. De toutes tes forces, suis ses voies. Mets-toi sur sa trace et cherche-la. Elle se fera connaître de toi. Elle se fera connaître à toi. Si tu la tiens, ne la lâche pas, car à la fin, tu trouveras en elle le repos. Et pour toi, elle se changera en joie. Ces entraves te deviendront une puissante protection. Ces colliers, une parure précieuse. Son joug sera un ornement d'or. Ses liens, des rubans de pourpre. Comme un vêtement d'apparat, tu la vertiras. Tu la ceindras comme un diadème de joie. Si tu veux, mon fils, tu t'instruiras. Et ta docilité te vaudra l'habileté. Si tu aimes écouter, tu apprendras. Et si tu prêtes l'oreille, tu seras sage. Tiens-toi dans l'assemblée des vieillards. Et si tu vois un sage, attache-toi à lui. Écoute volontaire toute parole qui vient de Dieu. Que les prophètes et les proverbes, subtils ne t'échappent pas. Si tu vois un homme de sens, va vers lui dès le matin, et que tes pas usent le seuil de ses portes. Médite sur les commandements du Seigneur. Occupe-toi sans cesse de ses préceptes. C'est lui qui fortifiera ton cœur. Et la sagesse que tu désires te sera accordée. Amen. Gloire à Jésus. Dieu donne la sagesse. Gloire au Seigneur. Mets tes paroles en pratique tout doucement. Et le Seigneur sera toujours là pour te guider. Dieu ne te laissera jamais. Il est avec toi. Dieu n'est qu'amour et Dieu ne désire que t'aimer. Shalom.